Maiv gunv gorngv mbuo duqv haiz doz yiem YouTube fai, fai mbuo yiem jienv naaiv duqv haiz doz, fai mbuo haiz yiem wuov podcast fai orqc, mv gunv mbuo haiz yiem wuov podcast jiu-baang nyei dienx taaih fai, mv baac a'hneiv duqv buangh mbuo yiem naaiv. Sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh baengh orn nyei, jiex daaih orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh heuc 10 nyungc zeqc naanc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv hoqc taux 10 diuh lingc. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi. Mbuo juangc jienv koi mingh Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Liuz nor mbuo juangc jienv doqc, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 1 yiemc mingh taux 17 yiemc, doqc ndaauv nyei. Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz laatc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong. Mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh duqv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Liuz Tin-Hungh gorngv mv deix waac, mv deix lingc naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux mbuo orqc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc haaix nor zoux. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv bun lingc bun leiz yie mbuo daaih, bun yie mbuo mv dungx ziangh haaix jangx Ziouv mv bun lingc mv bun leiz yie mbuo nor, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux hnangv Ziouv Yesu Giduc ganh gorngv nor, haaix dauh hnamv Ziouv nyei mienh ziouc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zeiz nyei, yiem loz-ngaengc waac mv deix lingc naaiv mv haih njoux ninh mbuo. Mv baac lingc bun yie mbuo buatc taux gorngv yie mbuo se zuiz-mienh, qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo haih zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih. Zaangc Diex, yie mbuo ziouc duqv njoux. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, hlo haic nyei en-zingh. Yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh zic duqv, mv baac laengz zingh meih nyei en njiec taux yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie gorngv nyei waac dorh yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv nyei waac bieqc taux dongh ninh mbuo haiz nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo haiz tong taux YouTube fai, mv gorngv ninh mbuo haiz taux tong taux podcast fai, fai gorngv ninh mbuo buatc taux jiu-baang nyei dienx taaih fai, mv gunv gorngv ninh mbuo haiz yiem haaix, Zaangc Diex, tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz nyei waac, tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei yiem normh, haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, haih dorh mingh zaangh jienv, zanx jienv, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. 10 diuh leiz-latc orqc, 10 diuh lingc fai 10 diuh leiz-latc aeqv, maaih ziex norm mbuox yiem naaiv Ging-Sou. Yiem Cuotv I^yipv Sou 24 zaang 12 yiemc oc, heuc la'bieiv-benv nyei leiz-latc. Yiem Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 28 yiemc oc, 10 diuh leiz-latc fiev benx i kuaaiv la'bieiv-benv. Yiem Nzaanc Leiz-Latc Sou 9 zaang 9 yiemc oc, heuc Ziouv caux liepc ngaengc waac. Yiem Cuotv I^yipv Sou oc, 31 zaang 18 yiemc heuc laengz ngaengc waac. Yiem siang-ngaengc waac oc, naaiv heuc leiz-latc. Matv^taai Sou 19 zaang 17 yiemc. Yiem siang-ngaengc waac Yesu ganh oc, zorqv mv deix 10 diuh lingc, zorqv mv deix 10 diuh lingc daaih oc, mbuo buatc taux bun nqoi daaih zoux i diuh hnangv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac nyei mienh njaaux nyei yietc zungv oc, longc mv deix i diuc leiz zoux gorn. Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc mingh taux 40 yiemc, mbuo buatc taux cing nyei oc. Weic haaix diuc mbuo naaic gaax, weic haaix diuc Tin-Hungh bun leiz-latc Tin-Hungh nyei mienh? Leiz-latc dorh Tin-Hungh nyei mienh fai I^saa^laa^en Mienh zoux horpc, zoux ei Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih leiz-latc, mv maaih leiz naaic, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc nor zoux. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv haih zoux sic daaih gorngv haaix jaax Tin-Hungh mv bun lingc bun leiz mbuo nor. Tin-Hungh mengh mengh nyei bun lingc bun leiz mbuo, mbuo zuqc ei jienv ninh lingc, ei jienv ninh leiz zoux. Mbuo mv haih ziangh gorngv haaix jaax Tin-Hungh mv bun lingc mbuo nor. Naaiv gengh jienv gorngv ei leiz-latc oc. Leiz-latc, mbuo ei leiz-latc nor, mv maaih haaix dauh ei jienv leiz bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv oc, mv maaih haaix dauh ei nzengc. Mbuo buatc jienv weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Leiz-latc naaic kungx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh benx zuiz-mienh, hnangv Lomaa Sou 3 zaang 20 yiemc nor. Mbuo buatc lingc caux leiz naaic ninh mv haih njoux mbuo. Mbuo duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Lomaa Sou 4 zaang 5 yiemc, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 19 yiemc cing nyei gorngv jienv mengh nyei. Lingc caux leiz naaic biux mengh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv baac mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv naaiv zoux cing-nzengc? Oc, kungx Yesu Giduc nyei nziaamv haih nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, hnangv Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 21 yiemc gorngv nor. Lingc caux leiz naaic hnangv gingx nor nyei. Naaiv Ging-Sou naaic bun mbuo mangc taux nor, lingc caux leiz naaic hnangv gingx nor bun mbuo buatc taux mbuo la'hopv nyei hmien. Se gorngv mbuo jiez sin daaih mbuo mangc gingx nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmien naaic la'hopv haic. Mv baac mbuo maiv haih dorh gingx daaih nzaaux mbuo nyei hmien orqc. Mbuo zuqc longc wuom daaih nzaaux mbuo nyei hmien. Fih hnangv nyei orqc, lingc caux leiz naaic mv haih nzaaux mbuo benx cing-nzengc. Mbuo la'hopv nyei zuiz, mbuo baamz nyei zuiz, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv. Kungx Yesu nyei nziaamv orqc haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv mbuo mangc 1 Yo^han Sou 1 zaang 7 yiemc mengh nyei, Hipv^lu Sou 10 zaang 22 yiemc mengh nyei gorngv taux naaic. Kungx Yesu nyei nziaamv hnangv. Yiem leiz-latc mienh haih buatc Tin-Hungh nyei fiem-fingx caux Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Corc mbuo mangc Tin-Hungh nyei lingc, mangc Tin-Hungh nyei leiz naaic, njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Leiz-latc dorh mbuo mienh orqc, mbuo laanh laanh mienh mv daan gorngv haih hiuv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac mbuo laanh caux laanh yaac haih jiu tong. Mv maaih lingc mv maaih leiz naaic mbuo mv haih jiu tong orqc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv daix mienh. Naaic mbuo caux mienh jiu tong nyei jauv naaic hnangv nor orqc. Nzutv zunv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Bun lingc caux zipv lingc nyei mienh aeqv, mbuo baamh mienh. Tin-Hungh gorngv deix zungv waac orqc. Ging-Sou gorngv naaiv deix lingc naaiv Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung orqc. Mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 2 yiemc. Hatc maaz yiem naaiv deix lingc se Tin-Hungh. Ziouv yiem Sinaai Mbong caux Mose gorngv liuz waac, ninh zorqv orqc, ninh gorngv ninh zorqv fiev jienv laengz ngaengc waac orqc, wuov deix waac i kuaaiv la'bieiv-benv daaih jiu bun Mose, se Tin-Hungh ganh longc ninh nyei buoz-ndoqv fiev nyei la'bieiv-benv. Naaiv mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 18 yiemc. Bun taux I^saa^laa^en Mienh orqc, weic bun ninh mbuo haih zoux zorng-zengx taux zien ziangh jienv cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Lingc naaic hnangv nor nyei, mv deix lingc naaiv zorqv I^saa^laa^en Mienh ei jienv zoux nor, bun ga'nyiec dongh zaangc zienh nyei mienh, bun ga'nyiec dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo haih buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh ei Tin-Hungh nyei waac. Singx Nzung Sou 115 zaang. Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung orqc, mbuo buatc taux daaih benx cing-nzengc nyei yietc fingx mienh, bun bun ninh mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux I^saa^laa^en eix leiz gorngv taux gorngv weic Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo benx lengc nyei, oix bun Tin-Hungh buoqc zaangc ninh mbuo, oix ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. M'daaih hnangv fih hnangv nyei ih jaax weic Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh oix mbuo benx ninh nyei baeqc fingx nyei mienh, oix zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv kungx maaih nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou naaic? Weic zuqc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo, Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv ninh gorngv, hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Orqc, mbuo buatc taux zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv aqv. Mbuo zaah taux baamh mienh nyei sin mbuoqc horngh peix fuc gorx, mv maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv naaic, mbuo nyei sin naaic gengh zoux gong nyei jaa-sic naaic gengh hnamv zaaic, gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux orqc, lingc caux leiz nyei mouz deic naaic, lingc caux leiz naaic hnangv mbuo buatc taux lingc caux leiz naaic laauc yaangh mbuox mbuo taux gorngv kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Cuotv I^yipv Sou fai gorngv cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'faam yiemc, Nza'mba'leih-laatc Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc ninh gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Da'yietv diuh lingc naaic, ninh gorngv mv bun mbuo haih sienx zorpc, zorpc zienh orqc, ndaangc orqc, mbuo mv maaih bun yietc nyungc mbuo haih sienx zorpc jauv, mv bun haaix nyungc daaih ndaangc Tin-Hungh, fai gorngv dorh zienh daaih zorpc taux orqc, fai dorh zienh daaih yiem mbuo nyei nza'hmien. Leiz-latc naaic bun qangx sienx Yesu nyei mienh haih mangc duqv buatc orqc, haih mangc duqv buatc, mv daan gorngv haih mangc duqv buatc, haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic mienh gorngv eix leiz hnangv, meih mbuo sienx Yesu. Mienh hnangv nor nyei, ga'nyiec mv sienx Yesu mienh hnangv nor gorngv, buatc I^saa^laa^en Mienh gorngv, meih mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh. Fai gorngv ih jaax hnoi nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih mienh hnangv nor gorngv orqc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor ganh nyungc? Ging-Sou ninh gorngv, mv baac leiz-latc tengx biux mengh gorngv zeiz nyei ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Leiz-latc hnangv nor tengx duqv mbuo biux mengh taux naaiv, mbuo sienx Yesu mienh, aeqv, zeiz sienx Yesu mienh. Hnangv nor nor mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux nyei fai? Mbuo ei jienv Yesu nyei lingc zoux nyei fai? Bun cing gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv. Naaiv naaic hnangv nor leiz-latc caux lingc naaic hnangv nor tengx mbuo, bun mbuo haih buatc duqv orqc, bun ga'nyiec dongh mv sienx nyei mienh haih mangc duqv buatc gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv haaix nor, bun mbuo haih mangc duqv buatc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc duqv cing nyei. Mangc gaax mbuo nyei maengc naaiv doix-diuc Ging-Sou nyei eix leiz nyei fai, doix-diuc Ging-Sou nyei leiz fai? Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu orqc, hungh heic nyei gorngv. Hungh heic nyei gorngv, gorngv yie sienx Yesu nyei mienh. Meih mbuox mienh gorngv meih sienx Yesu nyei orqc, mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac dongh mengh mengh nyei lingc, mengh mengh nyei leiz nyei fai orqc? Naaiv naaic taux naaiv nyungc zeiv orqc. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux orqc, mbuo ganh haih gorngv mbuox mbuo nyei hmuangv doic orqc, yie hnamv meih. Mbuo mbuox, yie hiuv duqv gorngv fingx baav mienh, norm baav deic-bung naaic ninh mbuo mv guenx gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv. Mv baac mbuo horpc zuqc gorngv hnamv nyei orqc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh gorngv mengh nyei ninh nyei hnamv, mv daan gorngv yiem ninh Ging-Sou, mv baac Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv bun mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou. Hnangv nor lorqc, mbuo gorngv mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv-jueiv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux sic doix-dekc taux mbuo gorngv nyei naaiv ni? Fih hnangv nyei orqc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux sic doix-dekc taux Yesu gorngv nyei waac naaiv ni? Yie doix-dekc taux Yesu nyei lingc naaiv ni orqc, hnangv haaix nor? Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux ei jienv Yesu nyei lingc, ei jienv Yesu nyei leiz. Leiz-latc naaic bun sienx Yesu nyei mienh haih biux mengh ninh mbuo sienx nyei, weic zuqc ninh mbuo haih ei jienv leiz-latc zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, lingc caux leiz naaic mbenc mienh nyei maengc zuov jienv Ziouv orqc. Mbuo mangc taux Gaa^laa^tie Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc. Weic Yesu nyei nziaamv orqc, ninh daic yietc nzunc orqc, dorngx yietc liuz, mbuo mv zuqc orqc hnangv zinh ndaangc nor longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec. Saeng-kuv nyei nziaamv ninh gomv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz. Mv baac Yesu benx ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc, dorngx yietc liuz, yiem naaic daaih mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec. Mbuo mv zuqc hnangv, yie gorngv nor, mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor ei jienv saax uix nyei leiz zoux. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux gorngv nduoh diuh lingc mbuo buatc taux mbuo zoux nyei. Nduoh diuh lingc mbuo corc ei jienv yiem Siang-Ngaengc Waac. Maaih yietc diuh lingc mbuo mv ei yiem Siang-Ngaengc Waac. Haaix diuh lingc orqc? Cuotv liuz Dingh Gong Hnoi. Dingh Gong Hnoi naaiv lengc jeiv nyei bun taux I^saa^laa^en Mienh. Orqc, mbuo ih zanc sienx Ziouv nyei mienh, mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Ziouv nyei hnoi, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih yiem da'yietv wuov hnoi mbuo buoqc zaangc yiem Ziouv nyei hnoi. Naaiv gengh jienv nyei mbuo mangc taux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv taux naaiv. Aav dangh yie porv muonc deix taux dongh Dingh Gong nyei hnoi. Leiz-latc se mbuox mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh. Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv daan hnangv, leiz-latc mbuox mbuo gorngv mbuo haaix nor caux mienh njiec, haih yiem duqv njiec nyei. So mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc, ei jienv Tin-Hungh leiz naaic, mbuo haih caux mienh haih jiu tong, haih yiem duqv njiec yiem mbuo laangz zong naaic hnangv nor. Da'yietv diuh lingc mingh taux da'feix wuov diuh lingc orqc, mbuox mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac yiem da'hmz diuh lingc mingh taux, mbuo buatc taux mingh taux da'10 wuov diuh lingc orqc, mbuo caux mienh hnangv haaix nor jiu tong. Naaiv gengh jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yesu naaic ninh zutv zunv deix orqc, benx i diuh lingc hnangv. Mbuo buatc taux mengh nyei. Hnangv nor nor, yie mv haih longc ziouc camv nyei yaac gorngv muonc nyei taux mv deix 10 diuh lingc. Mv baac yie oix gorngv cou deix nyei taux mv deix 10 diuh lingc bun mbuo mangc taux orqc. Da'yietv wuov diuh lingc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh gorngv orqc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang da'3 yiemc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, hnangv nor cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh? Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung orqc, zuqc I^yipv Mienh gunv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc I^yipv nyei mienh zaangc zienh. I^yipv Mienh mv daan gorngv hoic ninh mbuo, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh nyei, ninh mbuo haih zuotc wuov deix ziex fingx nyei mienh zoux. Ninh mbuo yiem wuov lauh orqc, jiez gorn zuotc I^yipv nyei mienh nyei fingx zoux ninh mbuo zaangc zienh, zaangc zorpc nyei jauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh orqc, mv baac ninh mbuo zaangc zorpc jienv mingh. Se gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zaangc yie maah, hnangv nor hungh hec nyei bun ninh mbuo zoux, weic zuqc yaac ninh mbuo zorqv Tin-Hungh daaih zaangc zorpc jienv ninh mbuo zienh duqv mi'aqv. Hungh hec gorngv bun ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo daaih zorqv zorpc jienv zaangc duqv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv cuotv liuz ninh, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec bun ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv se aqc nyei bun ninh mbuo weic zuqc hnyouv se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh benx zien nyei Tin-Hungh, gengh aqc duqv ninh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh zuqc ginv orqc, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc, zaangc nduqc dauh Tin-Hungh, dongh tengx ninh mbuo wuov dauh, dorh ninh mbuo cuotv daaih wuov dauh. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, mbuo baamh mienh mbuo bun ziex nyungc zienh daaih gunv mbuo nyei maengc. Mv gunv Tin-Hungh nyei waac gorngv cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo baamh mienh yiem ih jaax hnoi, m'daaih hnangv yiem I^yipv Deic-Bung orqc, m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh fih hnangv nyei, ninh mbuo bun ziex nyungc daaih baeng jienv ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo nyei zienh se zinh nyaanh. Maaih deix mienh nyei zienh se mengh dauh. Maaih deix mienh nyei zienh se gong. Maaih deix mienh nyei zienh se nauc nyitc. Mbuo maiv maaih haaix dauh gorngv orqc, yie oix naaiv deix zoux zienh gunv. Ninh mbuo mv gorngv naaic lorqc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing m'deix ga'naaiv naaic benx ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo haih benx ninh mbuo zienh weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo hnamv naaic gauh camv deix Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo bun deix ga'naaiv gunv ninh mbuo nyei maengc, bun deix ziex nyungc nyei zorqv nzengc ninh mbuo nyei ziangh hoc. Maaih Iu-Mienh jiu-baang orqc, zorqv mienv daaih orqc, corc zorpc jienv, zorqv sienx Tin-Hungh mienh jauv daaih zorpc jienv orqc, zaangc Tin-Hungh zoux nyei sic. Zinh ndaangc nor gorngv zoux mienv, ih zanc nor gorngv zoux leiz-baaix nor, mbuo haiz jiex ninh mbuo gorngv nyei orqc. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo buoqc zaangc. Tin-Hungh nyei jauv naaic mv haih zorpc. Mbuo orqc, maaih Iu-Mienh nyei jiu-baang zorqv mienv nyei jauv daaih sienx zorpc Tin-Hungh nyei jauv, zoux bun sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv lengc, zoux bun ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv gengh jienv gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv orqc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv oix zuqc bun dingc, bun nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo oix zuqc simv nqoi, oix zuqc guangc nqoi. Simv nqoi nyungc-nyungc dongh haih torngv jienv bun Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc guangc nqoi orqc, mv dungx bun zaangc zienh fai gorngv bangc haaix nyungc zienh. Maiv dungx bun haaix nyungc daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Oix zuqc zipv yaac zuqc zieqv duqv kungx Tin-Hungh hnangv, dongh zien wuov dauh Ziouv naaic gengh jienv haic. Tin-Hungh orqc, bun da'yietv diuh lingc weic zuqc maiv bun mbuo sienx zorpc, sienx camv nyungc zienh. Weic zuqc lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx zeix daaih nyei ga'naaiv, sienx ziex nyungc zienh. Mv baac zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh, oix mbuo zaangc ninh nduqc dauh, cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh nyungc zienh. Tin-Hungh mv oix mbuo, mbuo sienx zienh, kungx oix mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh zien wuov dauh. Maiv bun mbuo haaix nyungc daaih nqaeqv jienv Tin-Hungh caux mbuo sienx ninh nyei mienh. Maiv bun maaih ga'naaiv daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh se lengc jeiv nyei oc. Zienh naaic maiv maaih dorngx oc haih daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem sienx Tin-Hungh nyei maengc. Haaix nyungc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv, haaix nyungc bun mbuo caux Tin-Hungh naaic nqaeqv jienv oc, wuov nyungc naaic benx mbuo nyei zienh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nyei maengc naaic maaih haaix nyungc zienh? Naaiv da'yietv jiex wuov diuh lingc oc, zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Da'nyeic wuov diuh lingc oc, gorngv hnangv nor gorngv, da'nyeic wuov diuh lingc gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc oc. Mv gunv haaix nyungc miuc-fangx fai longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac daaih, mv gunv gorngv zoux fangx daaih beiv taux lungh nyei ga'naaiv, ndau nyei ga'naaiv, ndoqv nyei ga'naaiv fai haaix nyungc baac, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv caux, hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc naaiv longc hnyouv yaac longc ei zien leiz zaangc. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc, baamh mienh oc, longc buoz, yaac longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac nyei ziex nyungc ga'naaiv daaih beiv daaih div oc, ninh mbuo zaangc nyei zienh. Tin-Hungh naaic ninh mv oix mbuo, mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv doz zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv naaic mv haih beiv duqv taux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mienh aeqv, ninh mv haih zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv oc, mbuo zaangc zeix daaih nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv naaic, mbuo yaac mv haih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo oc, mbuo zeix daaih nyei mienh, zeix daaih, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc, mbuo haih lorz duqv buatc zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv oc, naaic gengh benx longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv da'nyeic diuh lingc, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Biux mengh gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh. Mouz laanh mienh zaangc nyungc yiem ninh mbuo maengc nyei. Mouz laanh mienh oix zaangc nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mbuo zaangc Ziouv fai mbuo zaangc zienh? Zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh fai zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv? Zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh, zaangc doz, fai mbuo zaangc dongh mienh longc buoz diu, doz, waac daaih nyei ga'naaiv? Mouz laanh mienh zaangc nyungc nyei, zaangc dauh nyei. Naaiv gengh jienv gorngv hnangv nor meih naaic gaax meih ganh, yie zaangc haaix dauh? Zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv fai zeix daaih nyei ga'naaiv oc? Baamh mienh oix zaangc dongh ninh mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mbuo buatc taux weic naaiv ninh mbuo oix zoux fangx daaih oc, div taux Tin-Hungh nyei jauv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih puix duqv mbuo buoqc zaangc. Mbuo maiv haih dorh miuc-fangx daaih beiv taux Tin-Hungh, weic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc taux oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ih jaax hnoi corc dorh fangx oc, ninh gorngv naaic Yesu nyei fangx. Yie naaic ninh mbuo, meih hnangv naaiv hiuv duqv naaic Yesu nyei fangx oc? Meih mv hiuv duqv. Weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv amx fangx. Hnangv nor nor meih goiv dorh fangx daaih div Yesu oc, sortv meih aengx zaangc naaic fangx oc. Naaiv daaih benx hnangv Ging-Sou gorngv nor, heuc mbuo maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc jienv nyei, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv naaic oc, mv haih maaih haaix nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv haih div duqv ninh, haih beiv duqv ninh, haih dorh daaih gorngv naaic beiv taux Ziouv mv zeiz oc. Naaic gengh mv haih. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie gorngv norm waac-meiv mingh oc, meih dorh fangx daaih fai gorngv dorh mienh waac daaih fangx beiv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh nqox nor, ninh qam jienv dauh sieqv dorn oc. Liuz ninh auv, ninh laaic duqv maiv haaix dauh buatc ninh, qam jienv dauh sieqv dorn, ninh auv buatc ninh. Ninh auv buatc ninh oc, haeqv gorngv ninh auv daic aqv. Naaic gaax ninh, meih zoux haaix nyungc? Oc, ninh gorngv mbuox ninh auv, O, yie qam jienv dauh sieqv dorn. Ninh mv haih haaix nor zuqc nyiemc oc. Yie qam jienv dauh sieqv dorn, mv baac mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Yie qam jienv ninh, mv baac yie jangx taux meih. Hngongx nyei auv oc, mv baac mv sienx naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? M'daaih hnangv ih zanc mbuo nor, maaih ziex dauh oc, dorh fangx daaih, mienh waac fangx daaih. Hnangv yie gorngv, zinh ndaangc mv maaih fangx, mienh mv buatc jiex Yesu nyei fangx hnangv nor. Yesu naaic doz ninh heuc mbuo mv duqv dorh haaix nyungc fangx daaih zaangc. Mv baac ih zanc maaih mienh waac fangx daaih gorngv, Naaiv se Yesu. Dorh daaih naaiv daaih benx Yesu. Liuz meih, Tin-Hungh gorngv, Meih zoux haaix nyungc zaangc naaic miuc-fangx oc, fai mienh waac daaih nyei ga'naaiv oc? Meih gorngv, O Ziouv aah, yie dorh naaiv daaih weic zuqc yie jangx taux meih. Yie mangc naaiv fangx lorqc, Mv baac yie jangx taux meih. Hnangv wuov dauh mienh qam jienv ganh dauh sieqv dorn gorngv, yie qam jienv dauh sieqv dorn, mv baac yie jangx taux ninh nyei auv. Guai nyei auv mv haih sienx naaic. Hngongx nyei auv aac mv haih sienx naaic. Mbuo buatc taux cing nyei nyuoqc naaiv naaic bun mbuo mangc taux jienv gorqv da'nyeic diuh lingc gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem guaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ga'ndiev ndau gu'nyuoz haaix nyungc dorngx, haaix nyungc fangx, maiv dungx gueic njiec baaix naaic miuc-fangx. Maiv dungx zaangc naaic oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv, weic zuqc yie se Ziouv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyungv mv dungx zaangc zienh, mv dungx zaangc miuc-fangx. Mv gorngv mbuo longc buoz diu doz daaih fai orqc, weic zuqc Tin-Hungh ninh nzaeng jienv mbuo naaic horpc nyei. Hnangv wuov dauh auv nor, naaic nyei nqox, ninh zuqc nzaeng jienv ninh nqox nyei. Longx nyei nzaeng orqc. Tin-Hungh gorngv, naaiv nyei mienh, yie njoux mbuo cuotv daaih, mbuo zoux nouh nyei mienh, yie njoux mbuo cuotv daaih, ih zanc yie bungx nqoi mbuo, bun mbuo buoqc zaangc yie. Tin-Hungh hnangv nor gorngv orqc. Mbuo Iu-Mienh ndiev orqc, Tin-Hungh yiem wuov zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev dorh mbuo cuotv daaih, ken mbuo cuotv daaih, heuc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dungx nzuonx mingh hnangv zinh ndaangc nor, hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, mienh longc buoz waac daaih nyei ga'naaiv orqc, ninh mbuo mingh zaangc, gorngv naaic ninh mbuo nyei mienv. Ih zanc maaih deix mienh mingh dorh daaih dorh waac nyei fangx daaih orqc, daaih taux gorngv naaic benx div taux Ziouv. Mbuo zuqc faix fim nyei. Gorngv taux naaiv orqc, da'faam diuh lingc. Da'faam diuh lingc orqc, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang da'7 yiemc. Biux mengh gorngv Ziouv nyei mbuox se nernh jiex nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic se cing-nzengc nyei mbuox, weic maiv bun mbuo la'guaih longc, la'guaih laengz, la'guaih gorngv taux Ziouv nyei mbuox. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei mienh se mv taaih Ziouv orqc, weic zuqc ninh mv gamh nziex taux Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaic zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv meih nyei mbuox orqc, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox zuqc Ziouv dingc zuiz. Mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox. Mbuo oix zuqc dengv ninh nyei mbuox tov, oix zuqc dengv ninh nyei mbuox caux ninh jiu tong. Mbuo oix zuqc mbuoqc ninh nyei mbuox, oix zuqc ceng ninh nyei mbuox, oix zuqc taaih ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox gengh jaaix jiex nyei mbuox, nernh jiex nyei mbuox. Mbuo se Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ndaam ninh nyei mbuox. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorx bun mbuo oc. Mbuo gorngv mbuo zoux Yesu nyei mienh, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei fai? Mbuo la'guaih ziangh mbuo nyei maengc nyei fai? Fai ziangh daaih bun mienh gorngv naaic Yesu mienh hnangv nor, bun mienh daanh Yesu nyei mbuox fai oc? Naaic yaac benx nyungc la'guaih longc oc. Meih la'guaih gorngv meih benx Yesu nyei mienh, mv baac meih zungv mv ziangh meih nyei maengc. Ziangh meih maengc hnangv jangx Tin-Hungh mv bun lingc, mv bun leiz meih nor. Ziangh hnangv jangx mv maaih Tin-Hungh nor. Mv baac meih gorngv meih Yesu nyei mienh, meih la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zuqc oc zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv naaiv, ninh hnangv nor gorngv, zorqv mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yiem Gong-Zoh Sou 11 zaang 26 ninh gorngv, mienh heuc sai-gorx mbuo zoux Yesu mienh. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 19 yiemc gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Se gorngv mbuo gorngv mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic nyei sic. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 19 yiemc. Mbuo oix zuqc zoux sic puix sienx Yesu nyei mienh, zoux sic zuangv Yesu oc nyei mienh. Mbuo zoux sic zuangv mbuo nyei tin-dorngh Diex. Hnangv nyungc zeiv oc, yie nyei mbuox heuc Yauh Sing. Yie nyei dorn oc heuc Jiem En Sing. Ninh zoux nyei sic oc, oix zuqc aengv oc. Mv zeiz gorngv ninh oix mv oix baac aengv taux yie nyei. Mbuo zoux nyei sic mbuo yaac aengv taux mbuo nyei Zaangc Diex. Naaic gengh jienv gorngv nyei, mbuo maaih nqanx mbuox oc. Hnangv nyei dorn nor, ninh maaih nqanx heuc Sing nor. Ninh nyei domh mienh mbuox heuc Jiem En oc, ninh heuc Jiem En Sing. Nyei mbuox oc, mbuo buatc taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac ndaam jienv Yesu nyei mbuox oc. Mbuo zoux nyei sic aengv taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo Yesu mienh maiv dungx la'guaih longc, yaac maiv dungx la'guaih gorngv oc. Se gorngv meih mv zeiz, meih gorngv haiz mienh la'guaih gorngv longc Ziouv nyei mbuox mienh hnangv nor, gorngv tov Ziouv ceix fuqv, tov Ziouv caux yiem, tov Ziouv naaiv tov Ziouv wuov oc. Se gorngv meih haih tov Ziouv hnangv nor nyei mienh, meih zuqc caux Ziouv maaih jiu tong nyei mienh, meih gengh tov nyei, meih yaac hiuv duqv tov Ziouv gengh ei jienv nyei zoux nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh daux gaux oc, maaih qaqv. Hnangv nor meih zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Meih mv zeiz la'guaih gorngv benx waac-nzamc nyei mienh. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox mienh naaic gorngv benx waac-nzamc, gorngv tov Ziouv hnangv nor mv baac cuotv mingh mv zoux nyungc, mv gengh tov, mv gengh daux gaux. La'guaih gorngv hnangv, gorngv benx waac-nzamc wuov nyungc aqv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Da'feix diuh lingc gorngv oc, Dingh Gong hitv kuonx hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc. Yiem Ging-Sou naaiv maaih buo norm Dingh Gong hnoi. Sortv mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo buatc taux mbuo mengh aqv oc. Weic naaic se gorngv haaix dauh mv hiuv duqv naaiv norm dorngx nor, dorh daaih longc lorpc lorpc zorpc zorpc nyei zungv mv hiuv duqv hnangv hnoi. Da'yietv oc, zeix ziangx nyungc-nyungc liuz, Tin-Hungh ninh dingh gong hitv kuonx. Naaiv lengc jeiv bun taux Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh se gorngv ninh kouv daaih ninh hitv kuonx zeiz oc. Ninh hitv jienv oc, ninh juqv hnoi ninh zeix nyungc-nyungc daaih, siec hnoi ninh hitv jienv, weic zuqc ninh mangc taux ninh zeix nyei nyungc-nyungc se longx haic nyei. Da'nyeic nyungc oc, laengz ngaengc waac nyei dingh gong hitv kuonx. Naaiv Meiv Guoqv nyei waac oc, heuc Sabbath. Meiv Guoqv deic-bung naaic Saturday. Bun taux lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv 10 diuh lingc dongh mbuo hoqc taux naaiv da'feix diuh lingc naaiv dongh naaiv dingh gong hnoi se benx cing-nzengc nyei hnoi. Naaiv lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, naaiv lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo dingh gong hitv kuonx. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax oc, da'faam nyungc dingh gong hnoi naaic, ziepc nzaangc jaax nyei dingh gong hitv kuonx hnoi oc, bun taux jiu-baang, bun taux dongh Yesu daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax nangh liuz sienx Yesu nyei mienh yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc nyei ziangh hoc, taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo ziepc nzaangc jaax nyei dingh gong hitv kuonx hnoi oc. Naaiv eix leiz hnangv nor bun taux jiu-baang. Ih hnoi jiu-baang mienh naaic ninh mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu, caux Yesu zoux ziangx nyei gong. Yesu ganh gorngv, haaix dauh kouv daaih hitv kuonx yiem yie naaiv. Weic mbuo mingh hitv kuonx yiem Yesu Giduc, mv baac mbuo buoqc zaangc yiem Ziouv nyei hnoi, dongh Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi. Sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc, mbuo dingh gong yiem Ziouv nyei hnoi. Yiem Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'10 yiemc, maaih norm Ziouv nyei hnoi ninh gorngv taux oc. Maaih norm Ziouv nyei hnoi, ninh mbuo buoqc zaangc nyei hnoi naaic hnangv nor. Ziouv nyei hnoi se Sunday oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem wuov ninh mbuo funx daaih benx da'yietv hnoi, sienx Giduc nyei mienh longc buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh hnangv dingh gong hitv kuonx nyei hnoi. Weic naaiv maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo gorngv dingh gong hnoi nor, ninh mbuo lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Gorngv hnangv nor mv baac mv hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc nyei mienh, mbuo yiem ziepc nzaangc jaax nyei dingh gong hitv kuonx. Weic naaiv Yesu gorngv, yie zoux ziangx mi'aqv. Ninh zoux ziangx mi'aqv oc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Ih zanc mbuo hitv yiem ninh zoux nyei gong. Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux zeix lungh, zeix ndau, zeix nyungc-nyungc liuz, Tin-Hungh hitv kuonx. Naaiv lengc jeiv bun taux Tin-Hungh, ninh mangc buatc nyungc-nyungc ninh zoux ziangx mi'aqv, nzueic haic nyei. Liuz Tin-Hungh oc, ninh laengz ngaengc waac caux yietc fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, heuc ninh mbuo hitv kuonx. Hitv kuonx daaih caux Tin-Hungh jiu tong, buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem dongh wuov, mbuo buatc taux da'feix wuov diuh lingc. Ninh mv daan hnangv, mbuo buatc weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, Ziouv nyei hnoi se div oc, hnangv dingh gong nyei hnoi yiem loz-ngaengc waac, mv baac bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic haaix nyungc Ziouv nyei hnoi benx da'yietv wuov hnoi oc, se dongh ninh, mbuo buatc taux ninh, mbuo buoqc zaangc naaic yiem Ziouv nyei hnoi weic zuqc haaix nyungc oc? Weic Yesu nangh daaih yiem da'yietv wuov hnoi. Maako Sou 16 zaang da'2 yiemc, 19 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang da'1 yiemc, mbuo buatc taux Yesu nangh daaih yiem da'yietv wuov hnoi, mbuo buoqc zaangc yiem da'yietv wuov hnoi. Naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, Yesu nangh liuz, ninh daaih lorz sai-gorx mbuo yiem da'yietv wuov hnoi oc. Yo^han Sou 20 zaang 19 yiemc. Tin-Hungh paaiv sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx yiem da'yietv wuov hnoi oc. Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie, yie yaac hnangv wuov nor paaiv mbuo mingh. Sai-gorx mbuo duqv zipv Singx Lingh oc, yiem da'yietv wuov hnoi oc. Mbuo mangc taux Mengh nyei Gong-Zoh Sou da'2 zaang. Laauc Yaangh wuov buonv sou oc, Laauc Yaangh yiem da'yietv wuov hnoi oc. Mbuo buatc taux Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'7 yiemc, maaih Ziouv nyei hnoi. Mbuo buatc taux Yo^han oc, buoqc zaangc jienv Tin-Hungh, liuz Laauc Yaangh cuotv daaih. Jiez gorn jiu-baang gapv zunv buoqc zaangc yiem da'yietv wuov hnoi. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 20 zaang da'7 yiemc. Mv daan hnangv, mbuo buatc jiu-baang siou fongc horc nyaanh yiem buoqc zaangc oc, yiem da'yietv wuov hnoi oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang da'2 yiemc gorngv, norm-norm leiz-baaix fai gorngv buoqc zaangc nyei hnoi, meih mbuo mouz laanh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv daaih gapv zunv siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Baulo ninh gorngv mbuo buoqc zaangc nyei hnoi oc, mbuo fongc horc. Se gorngv mv bieqc hnyouv taux mv deix buo nyungc dingh gong nyei hnoi, ziouc dorh ganh mingh dorngc jauv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, maaih sienx Yesu nyei mienh oc, oix dingh gong yiem I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh nyei dingh gong hnoi. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc naaic mbuo dingh gong hitv kuonx yiem ziepc nzaangc jaax zoux ziangx Yesu zoux ziangx nyei gong, mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Mbuo dingh yiem Yesu Giduc zoux nyei gong daic liuz nangh daaih nyei gong oc, mbuo buatc taux mengh nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc, jienv haic bun mbuo. Da'hmz nyungc, da'hmz diuh lingc oc, oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaiv mbuo buatc Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc. Da'hmz diuh lingc naaic mv daan gorngv taux mbuo fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac hnangv, mv baac mbuox taux diex maac hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh puix duqv benx tongx nimc nyei mienh. Yiem puix duqv tongx nimc nyei diex maac zoux bun fu'jueiv gauh hungh hec tongx nimc. Mbuo oix orn taux diex maac dongh zoux puix duqv tongx nimc nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hungh hec nyei tongx nimc ninh mbuo. Maiv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc mienh, zoux haaix setv diex maac, Ging-Sou heuc mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo. Tongx nimc yiem Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, fai gorngv dorh ninh mbuo nyei waac daaih longc. Maiv dungx bun ninh mbuo waac gorngv bieqc mbuo nyei yietc bung normh aengx cuotv bung normh nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux domh mienh gorngv waac mbuo mv muangx oc, naaic mbuo mv tongx nimc ninh mbuo. Loz-hnoi mienh gorngv wuov, mbuo buatc taux bieqc bung cuotv bung. Hiuv duqv tongx nimc diex maac nyei mienh aeqv, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh. Hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh mienh haih tongx nimc domh mienh, haih hiuv duqv domh mienh nyei en-zingh. Muangx Ziouv nyei waac nyei mienh oc, haih muangx diex maac nyei waac. Yie mbuo buatc taux yiem Siang-Ngaengc Waac E^fe^so Sou oc, 6 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Muangx diex waac nyei mienh aeqv, mbuo buatc taux oc, hungh hec bun ninh mbuo muangx, mbuo muangx Tin-Hungh nyei mienh hungh hec bun ninh mbuo muangx diex maac nyei mienh. Maiv muangx diex waac nyei mienh naaic, mbuo buatc camv nyei oc, ninh mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, aqc duqv bun ninh mbuo muangx diex maac nyei mienh. Zeix ninh mbuo daaih wuov dauh ninh zungv mv muangx oc, yungz ninh mbuo daaih dauh ninh mbuo daaih mv muangx nyei oc. Da'hmz diuh lingc naaiv oc, benx da'yietv jiex wuov diuh lingc oc. Maaih nduqc diuh lingc oc, dongh maaih laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh baengh fim nyei, ninh gorngv, mv daan ninh njaaux fu'jueiv, ninh yaac njaaux domh mienh. Ging-Sou naaiv baengh fim gorqv, mv zeiz gorngv heuc fu'jueiv zuqc muangx domh mienh, muangx domh mienh hnangv, domh mienh mv zuqc ziangh, mv zeiz oc. Ging-Sou heuc domh mienh zuqc ziangh daaih puix duqv tongx nimc nyei mienh, ziangh daaih hungh hec nyei bun fu'jueiv tongx nimc. Liuz fu'jueiv oc zuqc tongx nimc diex maac. Mv zeiz gorngv laanh laanh fu'jueiv oc ziangh duqv ndaauv. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo tongx nimc nor, mbuo ziangh duqv ndaauv oc. Mv baac mv zeiz gorngv laanh laanh fu'jueiv naaic ziangh duqv ndaauv, mv baac haaix dauh fu'jueiv mv muangx diex waac nyei waac oc, benx yietc nyungc bun ninh mbuo maengc haih nangv. Mbuo buatc domh mienh gorngv heuc fu'jueiv mv duqv zoux naaic, mv duqv zoux naaic, mv duqv mingh naaic, mv duqv mingh naaic, mv muangx waac mingh oc, deix baav haih hoic ninh mbuo nyei maengc. Gorngv nyei eix leiz naaic se hnangv nor oc. Maaih ziex dauh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx diex maac nyei waac, ziangh nangv nyei maaih nyei. Mv baac naaiv naaic eix leiz mbuox mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo mv muangx diex maac nyei waac nor, mbuo gauh fatv buangh zuqc sic. Naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor oc. Da'luoqc diuh lingc, da'luoqc diuh lingc oc, maiv dungx daix mienh. Naaiv hungh hec gorqv Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 13 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz naaic se hatc mv bun daix mienh. Daix mienh se dongh jiex hnyouv baac baac daix wuov nyungc, mbenc jienv oix mborqv, mbenc jienv oix daix wuov nyungc oc. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv naaic mv zeiz gorngv taux gorngv maaih deix mienh oc, mienh daix liuz mienh heuc mv duqv daix ninh mbuo nor. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv, mv baac naaic mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou 9 zaang 6 ninh gorngv, se gorngv oc, se gorngv oc, meih daix mienh, meih ziouc zuqc mienh daix meih. Haaix dauh daix mienh nyei mienh zuqc daix daic. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou 9 zaang 6 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv, o, mienh daix mienh nyei mienh mv baac mbuo mv haih daix ninh mbuo, mv zeiz oc. Yiem Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc, Yesu ninh gorngv janx-zaqc oc, mbuo buatc taux mienv oc, janx-zaqc, Yesu heuc mienv, Saadaan nyei hungh zoux janx-zaqc. Daaih naaic kungx oix nimc oix daix, oix zoux mietc. Mbuo buatc taux daix mienh nyei mienh daaih zuotc mienv nyei nyungc zoux. Mbuo buatc taux, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv buangv nyei maengc oc. Tin-Hungh haaix nor bun mbuo duqv buangv nyei maengc oc? Mienv nyei hungh naaic oix mietc mbuo nyei maengc. Yesu naaic oix bun mbuo duqv ziangh maengc. Naaiv naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux i nyungc naaic gengh cing gormx fungc aqv. Mienv nyei hungh naaic, ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh longc nyungc-nyungc za'eix nduov mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh ninh daaih njoux mbuo, oix bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh, duqv buangv nyei maengc oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nor, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv seix zaangc nor mbuo mv haih maaih dunh yunh, mbuo haih maaih buangv nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv maaih Tin-Hungh nor, zanc-zanc kungx nyei. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix camv mv baac mv maaih Yesu Giduc naaic mbuo hnyouv kungx-kungx nyei. Maaih Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc, mbuo mingh haaix diuh jauv, mbuo yangh hepc nyei jauv, hungx jienv diuh jauv mingh. Mbuo nyei hnyouv gengh haiz buangv hnyouv buangv eix nyei. Mv gunv gorngv ga'nyiec baamh gen nyei ga'naaiv naaic mbuo mv maaih. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux Singx Nzung Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo duqv Ziouv goux mbuo naaic, mbuo mv caa haaix nyungc, weic zuqc mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx daix mienh. Eix leiz gorngv daaih gorngv mbuo zuqc goux jienv maengc. Hnangv haaix nor goux maengc oc? Mv dungx baac-baac daix maengc. Mbuo buatc taux yietc nyungc domh zuiz oc, ih jaax hnoi liuz lungh ndiev ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo daix fu'jueiv, ninh mbuo zorqv fu'jueiv guangc. Maaih jienv sin nyei ga'sie hnangv oc, ninh mbuo daix. Ninh mbuo daix oc, mbuo buatc taux fai zorqv gu'nguaaz guangc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Ziouv mienh mbuo zuqc goux maengc nyei mienh. Mv baac mienv oc, nduov mienh. Mienv zoux nyei gong naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu gorngv, janx-zaqc fai mienv nyei hungh naaic daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Meih mbuo hnamv gaax, hnamv duqv zaaic fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix mietc maengc, oix zorqv mbuo gu'nguaaz guangc? Hnamv duqv zaaic naaic nyei fai oc? Naaic Tin-Hungh zeix daaih oc, bun ninh maaih qiex tauv yiem meih ga'sie. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, yiem maa nyei ga'sie gengh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh gapv mbuo yiem maa ga'sie daaih. Mbuo haaix dauh zoux maa nyei mienh gengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, haih hnangv nor haih gorngv, wuov dauh gu'nguaaz naaiv Tin-Hungh bun yie mv baac yie mv oix longc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo haih hnangv nor nyei fai oc? Goux maengc nyei mienh, mbuo hnangv haaix daix gu'nguaaz? Ye^le^mi Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ndaangc maa nyei ga'sie. Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo ndaangc maaih mbuo nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic maengc se Tin-Hungh bun daaih. Gengh hnamv zaaic oc. Diemv-diemv qiex mbuo tauv naaic Tin-Hungh bun daaih. Mbuo gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei en. Jangx jienv oc, da'luoqc diuh lingc naaic, maiv dungx daix mienh. Mbuo zuqc goux maengc nyei mienh. Maaih deix mienh deix baav mbuo mv mingh gengh daix mienh, baac baac daix. Mv baac meih mbuo gorngv naaic kungx mienh waaic mienh mingh daix oc. Mv baac maaih deix mienh ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh, mv baac ninh mbuo daix dongh gu'nguaaz, dongh Tin-Hungh zeix daaih bun ninh mbuo nyei. Naaiv gengh yietc nyungc oc. Yiem yie mbuo deic-bung naaiv gengh daix camv gorx. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo zoux nyei zuiz gengh dorngc Tin-Hungh go haic, daix mienh nyei mienh. Mbuo buatc taux yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, daix mienh nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac zorqv mbuo maaih qiex maaih qangx naaic mbuo haih goiv hnyouv nyei. Da'cietv diuh lingc oc, da'cietv diuh lingc, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 14 yiemc. Tin-Hungh nyei eix naaic oix sienx ninh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei mienh. 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 3 yiemc. Cuotv liuz meih caux meih ganh nyei auv fai nqox, ga'nyiec nyei mienh naaic yietc zungv benx hienx nzengc. Naaiv mbuo buatc taux, mv gunv gorngv mbuo gan ndaangc, mbuo dorng jaa fai dorng liuz jaa aengx mingh hienx ganh dauh dongh mv zeiz mbuo nyei fai oc, yietc zungv naaic oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz yietc nyungc naaiv benx hienx auv hienx nqox nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo hienx auv hienx nqox nyei mienh. Weic zuqc mbuo zoux nyei doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux nyei sic hnangv jangx Tin-Hungh mv bun lingc mv bun leiz mbuo nor. Weic naaiv setv mueiz yiem Matv^tai Sou 7 zaang mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo zoux orqv nyei mienh, mbuo zoux sic hnangv jangx yie mv bun lingc mv bun leiz mbuo nor. Naaiv naaic yie hnamv gorngv mbuo mbuox mbuo zien nyei Tin-Hungh nyei waac, mbuo gauh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo gengh zien-zien haih sienx Yesu. Matv^tai Sou 5 zaang oc, 27 mingh taux 30, Yesu gorngv, hieh hnyouv mingh gorngv, Haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac hanc, se yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hanc naaiv deix baav maaih deix mienh gorngv, O, yie daaih mv mingh zoux cuotv lorqc. Hnangv nor meih hnyouv hanc nyei fai? Meih hnyouv yiem meih nyei hnyouv, yiem meih hnamv nyei sic, meih m'zing buatc liuz meih hnamv nyei sic, hnamv taux dauh sieqv dorn ganh nyungc nyei fai? Hnangv naaic se gorngv meih nyei mbiaauc bung m'zing nduov meih zoux zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx deix, gauh longx jiex meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Hiev gorx, Yesu gorngv nyei waac gengh hiev gorx mv fungc aqv. Ninh gorngv yiem ziepc diuh lingc naaiv heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox, zoux cuotv daaih nyei sic. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu gorngv mbuox mbuo, mv daan gorngv mbuo zoux cuotv nyei sic heuc mv duqv zoux hnangv, mv baac yiem hnyouv hnamv zungv dungx hnamv taux hienx nyei jauv, weic zuqc mbuo hanc naaic dorngx hienx mi'aqv. Se gorngv hnangv nor, mv m'zing haih bun mbuo zoux dorngc nor, gueix guangc mingh, mv baac mv zuqc ndortv deic nyuoqc gauh longx deix. Maaih jienv m'zing mv baac zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh m'zing mv maaih mi'aqv oc. Se gorngv mbuo gorngv yie hanc nzuonx zuqc gueix cuotv nor, mv maaih m'zing nyei mienh mi'aqv. Haaix dauh mv maaih m'zing aqv. Mv baac maaih eix leiz gorngv gengh hiev haic nyei zuiz. Hienx auv hienx nqox se zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 14 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc. Hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux zuiz dorngc ganh nyei sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux zuiz dorngc hmuangv doic. Hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux zuiz dorngc jiu-baang. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 16 yiemc taux 7 yiemc. Hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux zuiz dorngc mienh. Nzamc Leiz Naatc Sou 22 zaang 22 yiemc. Mbuo buatc taux hienx auv hienx nqox mienh dorngc nyungc-nyungc nzengc. Hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz naaic, mbuo buatc oc, hoic ziex laaic lauh, hoic ziex doic mienh. Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv haaix nor haih simv nqoi mv bun hienx auv hienx nqox nyei jauv daaih hoic zuqc mbuo? Oix zuqc hiuv duqv zuiz jaax-zinh. Zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc mietc. Mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv oc. Ninh gorngv taux gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo yiem tin-dorngh mienh, mbuo mv haih baamz naaic zuiz. Bun Singx Lingh zoux gong yienc mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh oix zuqc gauh camv deix mbuo hnamv zuiz nyei jauv. Mbuo se haih hingh jiex zuiz. Naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 yiemc gorngv oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv, ginv ei Tin-Hungh nyei lingc, weic zuqc Ziouv a'hneiv longx nyei jaa oc. Mbuo buatc taux longx nyei jaa naaic Tin-Hungh a'hneiv haic. Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv oc, hienx auv hienx nqox mienh ndongc haaix zuqc dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh a'hneiv gorx dorng jaa jauv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh zoux da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem dorng jaa nyei cing-jaa yinh, bun cing gorngv yiem wuov Yo^han Sou 2 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc, Ziouv a'hneiv dorng jaa nyei jauv, weic zuqc Ziouv ganh liepc dorng jaa nyei jauv. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, jienv haic bun mbuo. Da'betv wuov diuh lingc, da'betv diuh lingc oc, maiv dungx zoux zaqc. Cuotv I^yipv Sou 21 zaang 15 yiemc. Naaiv diuh lingc njaaux mbuo oix zuqc benx zingx nyei mienh. Mv dungx zoux zaqc nor, oix zuqc benx zingx nyei mienh oc. Zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc, benx jienh nyei mienh oc. Naaiv naaic mbuo faaux taux zinh ndaangc mbuo zoux zaqc mienh oix zuqc guangc, mv dungx zoux zaqc. Benx jienh nyei mienh, daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz oc, zoux maiv lamh longc nyei gong, weic zuqc haaix nyungc oc, yungz ganh nyei maengc, zoux haaix nyungc oc, benx hnyouv jangv nyei mienh, yaac nzie mienh jomc mienh. Mv yiemc Ging-Sou nor, E^fe^so Sou 4 zaang 28 yiemc njaaux taux mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Mbuo mv zoux zaqc nyei mienh, mbuo zuqc benx zingx nyei mienh, mbuo zuqc benx jienh nyei mienh, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh. Naaic ninh hnangv nor njaaux taux yiemc Ging-Sou oc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv horpc zuqc zoux zaqc nimc ga'naaiv, horpc zuqc zoux zingx nyei mienh yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo haih zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei mienh aah, mv maaih haaix dauh bungx hnyouv meih. Ga'naaiv zungv maiv haih zoux zaqc nimc nor, m'dauh mienh gengh mv zingx nyei mienh. Mbuo nimc mienh nyei ga'naaiv nyei mienh oc, maaih deix gorngv, Hov, yie mv nimc lorqc. Zaah longc deix mbuo ganh nyei maengc oc. Maaih deix, yie naaic gaax, mbuo nimc Tin-Hungh ga'naaiv nyei fai oc? Maaih deix gorngv, Yie mv nimc lorqc. Camv nyei oc, mbuo nimc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux mbuo horpc zuqc benx zingx, horpc zuqc benx jienh, horpc zuqc benx hnyouv jangv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Da'juov nyungc, da'juov diuh lingc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Naaiv diuh lingc oc, maaih eix leiz gorngv maiv dungx gorngv-baeqc. Meih zuqc zoux zien nyei zorng-zengx hnangv. Mv diuh lingc oc, mv diuh leiz naaiv njaaux taux mbuo oix zuqc gorngv zien nyei. Doix-doic maaih mienh muangx zien nyei waac. Doix-doic maaih mienh muangx zien nyei waac, Ging-Sou nyei waac nyei. Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic zoux benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav naaic, Ziouv nyei waac zoux cih cunx ndorqc. Haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc naaic, Ziouv nyei waac zoux cih cunx ndorqc. Mbuo buatc taux haaix nyungc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux, Ziouv nyei waac zoux cih cunx ndorqc. Yaac maaih mienh muangx jaav nyei fih hnangv nyei oc. Ziouv nyei waac naaic zien, mv baac maaih mienh muangx jaav nyei waac. Gorngv zien nyei taux ninh mbuo maengc ninh mbuo mv muangx. Ko^lo^si Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc, gorngv weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Loz-maengc naaic benx gorngv-baeqc nyei maengc, benx jaav nyei maengc oc, jaav zorng-zengx nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc gorngv zien nyei maengc, mbuo zoux zien zorng-zengx nyei maengc. Weic naaiv mbuo sai gorngv zoux zorng-zengx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, gorngv-baeqc fai gorngv mbuo gorngv hoic mienh nyei jauv oc. Zien-zien nor mbuo gorngv hoic mienh naaic, hoic zuqc mbuo ganh fih hnangv nyei. Mv daaih gorngv mbuo gorngv-baeqc naaic hoic zuqc mienh hnangv, hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc sic oc, hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc ziangh hoc, hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc qangx, bun mbuo haih gorngv zien fai mbuo haih gorngv baeqc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc qangx nyei oc, bun mbuo haih gorngv zien fai gorngv baeqc, zoux zien zorng-zengx fai zoux jaav zorng-zengx. Mbuo haih hnoi-hnoi hnangv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc, gorngv doqc nyei jauv, gorngv daanh nyei jauv, gorngv huangv nyei jauv, gorngv waac-huv, gorngv ziex nyungc waac mv zien, gorngv mbuo buatc horpc zuqc gorngv mbuo mv gorngv nyei jauv oc, mbuo se zuangv mienv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangv mienv nyei hungh, Saadaan, zoux nyei. Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih oc, zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz daaih zuangv Tin-Hungh gorngv zien nyei waac hnangv. Gorngv zien nyei waac weic haih tengx dongh haiz nyei mienh. Mbuo cingx haih maaih hnyouv oc, haih nyiemz fingv jiez daaih yiem mbuo nyei maengc. Da'10 wuov diuh lingc oc, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv, yietc zungv nzengc mi'aqv, mv dungx mueic jieqv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc. Mueic jieqv wuov joux waac nyei eix leiz naaic, se gorngv hnyouv hanc. Dongh mv zeiz mbuo nyei mv baac mbuo hnyouv hanc nyei hnangv nor. Da'10 mv diuh lingc nor, nzutv zunv nzengc wuov deix zungv gorngv taux hnangv nor. Nzutv zunv nzengc wuov deix gorngv taux zoux cuotv nyei sic. Wuov deix naaic, da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaic, mienh buatc meih weic zuqc meih zoux cuotv daaih. Hienx mienh nyei auv mienh buatc cuotv daaih oc, zoux zaqc mienh buatc cuotv daaih, zaangc zienh mienh buatc cuotv daaih, mv tongx nimc diex maac buatc cuotv daaih. Yietc zungv oc, wuov deix lingc naaic buatc cuotv daaih nyei. Mv baac da'10 wuov diuh lingc naaic, mienh mangc maiv buatc, kungx Ziouv ganh buatc hnangv. Naaiv diuh gorngv taux hnyouv, gorngv taux fiem-fingx, gorngv taux hanc nyei sic. Maiv maaih mienh oix nyiemc oc. Mbuo buatc maaih mienh zoux zuiz, ninh mbuo gorngv, nyiemc yie zoux zaqc nyei mienh, yie zoux hienx auv hienx nqox nyei mienh, yie zoux mv tong nimc diex maac nyei mienh, yie zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh. Ninh mbuo nyiemc ziex nyungc zuiz nyei. Mv baac mbuo mv haiz jiex mienh gorngv, nyiemc gorngv, yie mueic jieqv mienh, yie mauv mienh nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv oc, mbuo jiez gorn mbuo buatc mbuo nyei maengc yienc. Mueic jieqv naaic se mv daan gorngv ga'naaiv hnangv, mueic jieqv mienh nyei mengh dauh, mueic jieqv mienh nyei zinh zoih, mueic jieqv mienh nyei cong-mengh, mueic jieqv dongh nyungc-nyungc dongh mienh maaih nyei, mv zeiz mbuo mv maaih nyei. Wuov nzunc hnoi mueic jieqv naaic mbuo guaix Tin-Hungh gorngv, zoux haaix nyungc wuov deix mienh duqv nyei, zoux haaix nyungc yie mv duqv, daaih Tin-Hungh mv baengh fim bun yie. Mueic jieqv nyei mienh naaic hnangv nor hnamv oc. Zien nyei deix baav naaic mbuo mv zaangc zienh. Naaiv hnangv nor, mbuo mv zaangc ganh dauh zienh. Zien lorqc, deix baav mbuo mv zaangc ganh dauh zienh. Mbuo mv zoux miuc-fangx daaih zaangc, mbuo mv maaih haaix nyungc miuc-fangx yiem mbuo biauv. Mbuo mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei mienh. Mbuo hitv kuonx nyei hnoi mbuo hitv kuonx nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Ih zanc mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc nyei. Mbuo tongx nimc mbuo diex maac nyei, mbuo mv daix mienh, mbuo mv hienx mienh auv, mv hienx mienh nqox, mbuo mv zoux zaqc, mbuo mv zoux jaav zorng-zengx. Mv deix yietc zungv nor, mienh mangc duqv buatc nyei, mbuo mv zoux. Mv baac yie oix naaic gaax meih mbuo, mbuo mueic jieqv nyei fai? Mbuo mauv mienh nyei ga'naaiv nyei fai? Mauv caux mueic jieqv naaic, mbuo mangc mv buatc oc, baamh mienh naaic. Lengc jeiv mbuo maaih jaa-sic nyei mienh oc. Maaih jaa-sic mienh, mbuo maaih qangx mbuo mangc taux jaa-sic. Mbuo mueic jieqv mienh maaih nyei ga'naaiv nyei fai oc? Mbuo buatc mienh an faaux ninh mbuo jaa-sic nyei ga'naaiv, mbuo mueic jieqv nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc ninh mbuo an faaux naaic yaauc jiex nyei, ninh mbuo an hnangv. Maaih deix zungv mv zeiz nyei, ninh mbuo mv buatc jiex ninh mbuo an faaux weic bun mienh haih hanc. Mbuo mueic jieqv naaic nyei fai? Buatc cing nyei oc, zorc mauv caux mueic jieqv nyei hnyouv naaic, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih hingh jiex zuiz weic zuqc mbuo hnamv Ziouv gauh camv jiex mbuo hnamv zuiz. Mbuo haih hingh jiex mueic jieqv mauv nyei hnyouv naaic oc. Se gorngv mbuo maaih mauv, mbuo maaih mueic jieqv nyei hnyouv naaic, haih hingh jiex naaic, mbuo haih hingh jiex naaic naaic, weic zuqc mbuo maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Mbuo mangc oc, mbuo haih buangv hnyouv mbuo maaih nyei, weic zuqc mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Haaix jiex gorngv ni oc, mbuo nyei hnyouv buangv yiem Tin-Hungh nor, mbuo mv mueic jieqv dongh mbuo mv maaih nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh, kungx ninh ganh hnangv oc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic oc, mbuo dorh haaix nyungc dapv aqv baac jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa ngorc. Cuotv liuz Yesu Giduc yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc, mbuo haih maaih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux da'yietv taux da'juov diuh lingc, gorngv taux zoux dorngc, mbuo buatc taux zoux dorngc dongh mienh mangc duqv buatc nyei. Da'10 wuov diuh lingc naaic mienh mangc maiv buatc. Hnangv nor se gorngv mbuo mangc taux oc, yiem mbuo nyei maengc nor, hnangv haaix nor? Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, 10 nyungc zeqc naanc. Ih hnoi mbuo hoqc taux 10 diuh lingc, fai gorngv 10 diuh leiz-latc. Tin-Hungh gorngv oc, naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac, cuotv liuz Ziouv, cuotv liuz ninh, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Biux mengh gorngv mbuo zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv dungx zaangc zorpc, mv dungx zaangc ganh nyungc zienh. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oc, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Biux mengh gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx zaangc miuc-fangx, maiv dungx longc zaangc dongh buoz waac daaih, buoz diu, buoz doz daaih, maiv dungx dorh haaix nyungc daaih div Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh mbuox naaic nernh haic. Mbuo maiv dungx la'guaih gorngv Ziouv nyei mbuox. Mbuo ndaam Ziouv nyei mbuox nyei mienh, mbuo gorngv mbuo Yesu nyei mienh, mv dungx la'guaih ndaam naaic. Mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, mv dungx la'guaih laengz, mv dungx la'guaih gorngv, mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox gorngv, la'guaih gorngv benx waac-nzamc. Gorngv taux gorngv Dingh Gong nyei hnoi mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ninh dingh gong. Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih dingh gong, bun lengc jeiv bun I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ih zanc oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem dongh ninh daic liuz nangh daaih benx da'yietv wuov hnoi. Mbuo buatc taux gorngv heuc mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo yaac zuqc ziangh hungh heic nyei bun mbuo fu'jueiv tongx nimc, ziangh duqv puix duqv tongx nimc nyei mienh. Zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux nyei. Se gorngv ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc muangx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv daan naaiv hnangv, ninh gorngv taux gorngv mv dungx daix mienh, mbuo hiuv duqv naaic hungh heic nyei. Mv dungx hienx auv hienx nqox, mbuo yaac hiuv duqv naaic nyei. Mv dungx zoux zaqc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv dungx zoux jaav zorng-zengx, mbuo hiuv duqv nyei. Mv dungx gorngv-baeqc, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mv baac nqa'haav laai gorngv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei jaa-dingh, bun cing gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Mbuo dorh mv deix lingc daaih oc, nduoh diuh lingc naaic yiem siang-ngaengc waac mbuo yaac ei jienv zoux nyei. Nduqc diuh lingc dorh Dingh Gong nyei hnoi lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh mbuo dingh gong yiem Sabbath wuov hnoi. Mbuo buoqc zaangc sienx Yesu mienh mbuo dingh gong yiem Ziouv daic liuz nangh daaih Ziouv nyei hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, laengz zingh bun mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv 10 diuh lingc. Ndaauv gorx yie mv haih gorngv gengh gorngv ndongc haaix muonc. Zinh ndaangc yie yietc diuh yietc diuh njaaux jiex muonc nyei. Mv baac mv nzunc naaiv yie zorqv nzutv zunv daaih gorngv cou nyei taux 10 diuh lingc, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Oix mbuo zaangc kaux Tin-Hungh, zaangc taux Tin-Hungh, mbuoqc zaangc ninh, ninh puix duqv mbuo ceng. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei lingc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc, bun cing gorngv meih bun lingc yie mbuo, bun sienx nyei mienh buatc taux yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc, ei jienv Ziouv nyei leiz, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh. Weic zuqc sienx Ziouv nyei mienh ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie mbuo haaix nor sienx ei, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Zaangc Diex, weic naaiv hnamv Ziouv nyei mienh ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Yesu ganh gorngv naaic hnangv nor. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.